N-ku nyama ka so n-nya ka kana ti yɛli ma, mani n-nya. A nya man ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli maa yaa? A nyɛla a yɛtɔɣa maa. Man na mini neei biɛɣu ka bɛ chaŋ ti yooi n-store ka ku diri o. Shan hal o di kpabira ti tatabti, di di be n-biɛri ma ni. Bibihi, bibihi ka o ku chaŋ kpabira ti tuzobihi maa taba bannima. Nyama. Ka so mi n-nya ka kana ti yɛli ma. Zom Naawuni. A ni be shɛm maa zuɣu, nyama man na mi ku yɛn nyahi a ti kum shɛli, ka zɔr a suhi. Man bɔri ka n yɛlila nir yɛtɔɣa, ka a ku maag a maŋa n-ku dol li nti nya di kpaashi. Amaa nyɛ ŋun a nir yi ku nyahi a ti kum, a di zami ka a ni di sɔhira. M bi yuri ma, ti kum ni be shɛm bee n-nyahi di ŋmanila lam ni kaman yaa a nir ku nyaɣi kpakpaɣu ni man mali so man suhu yiɣisi di ŋmanila kaman yaa bɔmb n-yɛn bilaasti. Man ni ʒiya ŋɔ yaa, man yi ku lan da Eunice, MTN maa, Mashav maa, Tensili. N rejistili goli ŋuni fiila bɔɣa bɛ n ti man nyɛma naɣi man ni bi nyɛ shɛli man yi ku nyɛ nyɛma ka ku gbaai n ku yɛn kooli mi ku di fiila ŋɔ hali ka yuŋ a nyɛ ni kooliri a shɛm a kooliri maa to maa shɛtiga ku tuɣim maa shɛm maa MTN maa shɛɣiri taa maa uwa MTN everywhere go naa niŋ a barika niŋ a ni man ni mali shɛli ni n taa a ku doli ba balim balim n ku buri ba yimba yimba Naawuni zuɣu ka bi taba maa baŋ ni a buri ba mi. Bɛ tuui sani kandina. Man ni nyɛ ninvuɣ so maa, man jɛmi yaa, man ni bi wumdi so, amaa ni wumdi ku dari ba ni ŋmɛya dari mi. A gbaai ba o, dari mali ma mi. Man mi ku bɔŋ ka a nyɛ ma ti kum yaa, ka ti ma kaman yaa soli, ka n ku gbaari la ni tooi ku bumbu nti gbaag o zuɣu n-je ti tiri. Nyama, bumba, nyama a yi buba ka bo naanzua n-niŋ kom ni n-niŋ bontua m-pɔmpiri niŋdi bɛ nimbihi ni, m po Naawuni, a bi lahi nya bɛ zaɣ yini. N ni niŋ bala, a nya lam yaa ni naanzua ni saɣi di kukɔɣili. Bala ka n da jɛri jaaba zuɣu n-tam li. Yi ku lan wum ni o je faŋ shɛli, ka n tuuli niŋ siliba ni pili ni naɣ o ti paach o, ka o ni puɣ o puɣ n-ʒi nyaŋa. O ni puɣ o puɣ n-ʒini, o ni chima laa pagɔrim maa laɣibu, o ni chima laa bibihi maa laɣibu. Nyama a yi wum ma noli, a yi wum ma noli ka ŋun dɔɣi a kɔŋko n-yɛr a yɛtɔɣili ka a wum. Nyama a yi wum ma noli, Naawuni zuɣu a yubu yɛn niŋ ma. A mi bi wum n noli, ka di nyɛla kaman ni di yɛl a shɛm ŋɔ ka a di sɔhira. Naawuni zuɣu a ni karila a bihi maa labi. Yi ku paai ka a wum o maa ni tumba laa chuuta maa, amaa ni ku ŋɔ din dam ku yuli ma tibili gbini. Dindali maa nyama, man daa ku doli ba ma hali a Chɛli a ni du. A mali da o nyama m-bɔri ŋun kpaŋdi o maŋ laa pam. Yaa nyɛ tibili gbini, n nyam n yuda m-be ka a gbini, ka binshɛɣu ka a tiri ma, ka ʒɛri laɣiri ni ku kuna yini o ka a ku ni da o nia n-ku da sari gaŋa ni liiga gaŋ shɛli ti ma Man ni nyɛ din saɣindi ma. Man mini a n-doli ka a yaa. Ka tibili gbini nima ka bɛ gbubi li. Tibili gbini bɛ ka tuma. Dama din lee biɛri ma maa, di di kul nyɛla kaman a di ku taɣirila nɛma n-ku taɣiri nɛma, ka o di bela a biɛhigu maa gbaya. A ku tuɣi ma, a ku nyɛ n-nyihi ma yaa, a ku nyɛ n-nyihi ma, a gba mali ti gahindili ni a ti di shɛma ni kuli, amaa ni kuli naɣila tɔbu yaa n-tuhi ti yɛn ŋmaani. Ku niŋ ma di nyɛ binshɛɣukam ni bola yaa, ni kɔɣila yaa, puhi yiŋnima. Naa. Yi bɔŋɔ yaa, yɛtɔɣa boli bala. Eh, a bi polish namda nim maa, a mi bi li ka chɛli lala. Ibo! Hey, Ibo! Ibo! O kpɛrimi shɛm maa. Nyini a bi ni laba namdini ŋɔ ka a baŋ ka yi bo ka n yɛri maa ni laba namdini a bi ni a baŋ bo ko n bala. Kuli yɛtɔɣa yoli n bala nyama a bi polishi namda nim maa ka zaŋ sɔŋ ka mi ni zuŋɔ yɛn pirili mi chaŋ tuma bee bee a yɛn ni niŋ wula yɛn zaŋ a napɔŋ zaŋ a chaŋ eh a ka alaafee nyɔ lihi ma shɛm Polish polish maa na. N naan libo tapaɣa ko yɛn sɔŋ zaa ka a bi a yɛli ma eh Kuli yɛtɔɣa yoli n bala. Cham kpɛŋɔ a ti dayi na n-ti polishi ka n naan chaŋ tuma ni. A chaŋ ti a kpali bɛ ka kana m mi na m-bala. Bɛma, cham kpɛŋɔ a chaŋ ti kpalim ka kana. Ti bɔri nɔri la a ko. Yɛn ʒila yɛn ʒila kpɛŋɔ gula o biɛni. N lee duɣi ʒɛri zali dama ee Adisa daa mini ŋɔ maa ʒinahigu ti yɛn vu baaji ni ha ti ni shɛli waya ku teegi o noli dini baaji vuri mi gaa ʒiya Adisa a yi duɣi n ʒɛri maa zali ka di kpalim saɣim yi kuna yaa a ku hiisi kochunim bee n niŋli kpakpakpakpa ka a mɔri agogo maa namda ka wula sa kpima maa di tabi Agwa. Sista Fajima n bɔrila bra ka a gba nya. Alaafee. N bɔro. N nyɛ vihira maa ya o paɣa n nyɛ ma a bɔro n beni shɛli o kana a tooi zaŋ yɛli ma amaa ka yɛri ka alaafee. O be duu ka a bolo tuma a ka soli ni a wuhi ma a ka soli ni a wuhi ma o paɣa n nyɛ ma o shee je n nya ni a yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa ka nyɛ n nya o ka chaŋ pagɔri nyiimbila bɛ pun yɛli pumpɔŋɔ pagɔri bihi ŋɔ ku bi tari jilima man yidan ku sɔɣi laɣa sambani hali Ka a tooi ku kana ti baɣili ka tim bia, ka tooi nya yiko n-ku kpe ni a maŋmaŋa, a mini so yaa bee a bi yaa. Bɛ pun yɛri ma yɛligu ŋɔ ka n chihira. Ka zabili zuɣu n-taɣi ma na kpɛŋ ŋɔ, m bɔrila a yidana, o be duu ka a bo. Aayee! Ka a niŋ tooi zabi ma? A ku yuli a ma maa, a ni tooi zabi ma? Jaɣimili paɣinli. Wula n-nyɛ li? Wula n-nyɛ li? Di ni nyɛla n nyɛbu naba, o pun yɛli ma yɛtɔɣa ka a di puu, ka a di puu cham yi o kani. Shɛm yi ka naa zaŋ sala ŋɔ ŋme m-peenti a ninni ni o zaŋ binsabinli maa niŋ ka jaɣimli kpaai shirila ŋuna m-maɣisi gbaya mɔɣisi zuɣu n-kana ti zama lala. Doo ni nya takahi tiri n-ʒi o ni bɔri binshɛɣu kaman mina ni di tooi laɣim ti binshɛɣu ŋɔ maa zuɣu ka a tooi bi zaŋ so ka tooi wuhi ma ni man kpe ti boli ni a ma nyirigi a ni tooi wuhi ma la sheje ka ban bɔri yidana n-ti a sheje daa n-duri ni bɔri yidana n-ti a ni tooi zani ni o nini puuni o zuɣu ni ku mɔɣisi ka o gbaya kpabi taba zaya ka dɔɣi n-kpirigi paɣa maa. A bi ŋmaligi yili ŋɔ ka neegi nimbila m-paag a, naanzuo ni tuma ku nyɛli. Man ka a sabitira. Ka daa bi tarila ʒirima bee ka lala? A bi tarila ʒirima boo? O naai sambana ni shikuru duri n-saɣi ka a lan paai ma na dundɔŋ ŋɔ ni. Ii, pa gɔri nyihimbila, Musa zaŋ li sibigi o Di saɣiya, Fatima di saɣiya. Di wula. Din diri nyɛ ni takaichi, takaichi. Wula. Hmm, sha. Kpɛm na ti bɔhi a yɛli ka o ti ku ti o ni kpɛri shɛli ka lee ka o yira. Ii, Yɛltɔɣa bee ii, tibali. ma o puya ni a laɣiri o mi. A bi nya, a bi nya a va mila mila n-kpa paɣa zipiligu pili yina. A bi nya, takaichi. A kuli zo n-wo Di saɣiya. Nyama, dee pa ma. Zaŋ pa ma. Nyini, n kpɛ tutili, chana, chana, n kpɛ tutili. Kama a boli kubili niŋ yili ŋɔ fo Naawuni. Din daa shɛm ka o yɛn kpɛna duu ŋɔ ni, a ni ku baɣisira ka o mali a niŋdi sambani maa di saɣiya. A ku tooi lɛbi n-nyintaa m-bia m-beri kaman yaa man ŋun Waya, n yaa di saɣiya nyin chɛla a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa di bi niŋ. Ka daa bɔri ni a yɛn niŋ ni kum mali a maa, a ko ka n ku yɛn m barika piriti a. Ɛɛn, that is it. La ka n vɔra, la ka n vɔra, n kɔŋko ka n vɔra. Fajima a ŋma ʒiri. Ɛɛn, a ni daa laɣim ma teei ma, wula ka a daa yɛli ma? Waya, yɛlli kam a yɛri ma amaa daa zit ŋɔ ŋuna wai, Fajima a gba daa zit. Nyama ŋmaligi yi di kana ti bo shidan niŋ mini yi ŋmaligi ka kpeya. Lagirɛda ni ka a ti vuɣi ka mini ni baɣa shɛli polo ŋɔ maa ka yi gari kpe. N chɛli polo. Waya, ka daa sɔri ku bɔhi n yɛla. Sɔri ku bɔhi n yɛla, buɣa yɛn dola ti duma ti niŋ o cheeri duu maa. Ni ni be duu maa ni a bɔhi a niŋda. Fiɛŋ ka n niŋda, maa mi ni polo po, fiɛŋ ka n niŋda, a ti ni ni ŋmɛ m paya na. Sheeje, ŋun ka a bɔhi la chiri waani yɛltɔɣa, ŋun ka a bɔhi chuɣu yi ka kuli naan niŋ yili. Kuli bee n niŋ. To a nya. N ŋɔ n mini o ni yiri ŋɔ a lan nya ma zaŋ n duu maa. Ai, Naawuni zuɣu a bi N yɛli. biɛli, n biɛli. Fajima, Fajima, Fajima ka yi. Fatima ka paɣa kana ti bɔhi n yɛla n biɛri ka Fatima yɛli ni ni o di kpɛna ti puhi ma. O di kpɛna ti puhi a ka a ka bukaata yili ŋɔ yili ŋɔ maa yaa a taba yi malila yili ka naan vo paɣaba ayi n bi zabiri ni a di vo paɣaba ayi amaa ka zo kpalli a biɛni n kpaŋ o maŋa n bɛ duu ŋɔ maa ka a kana ti kpuɣila alaha mani n yira ni di alaha ni ka ti dira ka daa di bi saɣa ka a chaŋ ti kpuɣi paɣa na. Din tooi niŋ ka ti mali liɣiri kam ka paɣa bɔri liɣiri ŋuna n biɛli n biɛli. N biɛli ni sɔŋ ma kam. La ka di jaakuru, a ku tooi ka ee duu laɣiri ka ni mali ee paɣa pɔri laɣiri. Di ku tooi niŋ, di ku tooi niŋ, Oi, Fatima. di ku tooi niŋ, di ku tooi naɣiri n kpimi n puuni ni a ma, ma ŋuna nyɛ daa ma ku tooi. To di saɣiya, di saɣiya kpima kaman kpima ka n niŋ amiliya kpima. Niŋ Kpima, kpim ka n n niŋ. ŋmaligi n zaya la. chani la. Alhaji o namda di bi polish ka o taɣi n-chaŋ ti polish li. O yɛn ni o bɔrila yoli. Ka ʒinimi ka n dii zaŋ a mali nini polo ka n gba kpari maa. Eh, n bɔrila yoli. Eh, eh, ka moto mini tiŋa. Ʒinimi ka ti chaŋ. Ka n zaŋ a mali yaa, zaŋ a mali. Ko ʒini viɛnyɛla yaa. Zaŋ a naba tam tam bɛ. To, A kana a bi nyɛ zipiligu shɛli. Eh, n bi nyɛ zipiligu. N zipiligu maa n na yɛn bola di shee a n ku tooi ʒi luɣu yini la di zuɣu n chaŋ. Nyam laa ʒibisi moto mini tiŋa din lee chani yomyom Chɛra zuŋɔ jirigiya. Ibo, wula ka a chaŋ ti yuui lala? Zuŋɔ mali tuma pam. Saa mi yɛn kanna la. Ka m mini ba ʒi ka a chaŋ ti ku. So mali tuma pam. Zaŋ sɔŋ na ka m pili. M bi da wula. Zaɣ ʒiɛ maa din ka yɛn da bee zaɣ sabinli? Zaɣ piɛlli ka a yɛn da. A ni bi woligi ma maa. Liɣiri maa ni zaŋ laɣ shɛli taai maa, di ku tooi da di dibaayi maa zaa. Din tooi da ka deei chenji. Ka din tooi da ka deei chenji, ka a chaŋ ka bi da ka gam kana. N yi bo, a bini ŋɔ jɛrili beni. Hai! Di chaŋ kamina. A bini ŋɔ maa. N bia n chɛ so nyɛ bua. Eh, Fajima. Naam. A nyɛ ni di din ʒini ʒiini shɛli ŋɔ maa din mali yɛlimaŋli ti lan ka yɛlimaŋli dama ti ni nyɛ taba Ti di tab wahala pam, ka Naawuni deei ti ti zaŋ ha daa tua hal ka ti ti paai tab ŋɔ maa. Yɛtɔɣ shɛŋa mi a ni niŋdi ŋɔ maa, yɛlimaŋli di damdi n haŋkali kaman din tooi ku ti ma gbali ni bɔɣi nini pɔbbu ni neebu. Nyama, bipuɣimbila yi ku kana ti bɔhi n yɛla. N ti yɛn wum li ni naa mini o ni a chaŋ a lir o n-chaŋ ti ku o. Bipuɣimbila ku tooi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni nti bɔhi n yɛla. Shintɔni ŋɔ ka a ku deei a ku niŋ o. Din tooi ku niŋ ka n yi kpɛrila m paɣa gba zaa kana nti bɔhi n yɛla. Di zuɣu n yɛn suhi a mi, lala a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa ka a ku kpaŋ amaŋa n-ku zo n-yi din ni. Ɛhɛn, hal n yɛn bo gba, n ku yɛn zaŋ a mi ʒili ka ti n ʒiya ŋɔ maa, ka n niŋ a saawara. A nya bɛ o? Amaa a yɛn n-lee deei bɔɣisi nyari chɛ ŋmɛri niriba gindi ŋ-ŋɔ maa, a ti ŋme so ka ti zaa du yu biɛɣu. Ɛhɛn. N je ka a gba nya. Ŋun tuma tuma kaman tumdi maa ŋɔ. N Duuma Naawuni n-yihi ma ni ni kaman man ti dolisa, ka yahi a yoya ni, n-yahi a zina ni. Ŋun tuma Naawuni zuɣu ka tum biɛɣu ka n tumdi maa. Ni zina be pam, n Duuma Naawuni yɛliya ni a yi mali paɣa ka niŋdi zina ka ti paag o na, m-be ka a gba nya di bi viɛla. Di zuɣu n Duuma Naawuni m-piɛli ma m-bahi a na ni n kana ti yahi a yuli yoya ni. Di zuɣu ni tumdi tuun shɛŋa di kpali kaman yaa n chani mi ŋmɛri bɔgisinima. Naawuni haraami tuma ka a zo man lee tumdila laara tuma ŋɔ maa. Domi ni tumdi tuun shɛŋa maa, man yihira mi jɛlinsi ni, n yihira zina ni. N je ni a ku kpi zinbiɛɣu ni chiyaama yaa ka n ti ku be alichɛdiri ni ka a be buɣim ni. A baŋ ni bɔ? Di zuɣu di kpaɣili taali, di kpaɣili taali, man bɔri a mi ka niŋdi ŋɔ maa. Yɛlimaŋli man ŋuna man ku tooi lihira ka a niŋdi zina. Naawuni m-pii ma m-bahi a na ni n yihi ma lala binyɛra, di zuɣu paɣa ŋun ŋuna man ku tooi nya a mini paɣa ni zina. Ma mi ku tooi nya ka paɣa kpɛra yili ŋɔ, a zo paɣa o ka a zo paɣa o n-niŋ o shee n-tuhi kar o. Kara ŋɔya, pumpɔŋɔ, pumpɔŋɔ a ku bɔri ni a yɛli ni kaman man di lan ku kpe bɛ paɣa yɛla ni m-bala. Lala maa ka m bɔri maa ka di niŋ kaman di yaa nyaɣisim. Fajima, o. N ŋɔya, zom Naawuni n ni ku mina ni ku be sambani ni ka n kuna ka kpɛri yili ŋɔ, n ni taɣi na. Eh, eh, nɛma maa ŋuna din ku pali baaji maa, bo ka a yɛn niŋ li? Naawuni gafara. A ni lo ni bɛ ku ni ka. Naawuni gafara! Mani n-kaani yiŋa n-kuna ni kuna yili ŋɔ, liiga gaŋ ŋɔ maa ka a din ti ma. Di zuɣu yɛn chɛ liiga gaŋ ŋɔ maa yaa ka di be n niŋgbani ni ka n gɔri asiba ni yuŋ ka biɛɣu neeri ma m-paari li ka bɛ baŋ yaa ni mia ni be duu maa ti zaa n-ku bala. Ti zaa n-ku bala ti dɔrimi ni ti yiɣisibu a ka mi bukaata shɛli. Amaa yi kana n-taɣiri niŋ bɛ yɛn naan niŋdi ma mi ka n zabiri nyuli. Naan gafara. Naan gafara nɛma ŋuna n-ku taɣi. Wula zuɣu ni n taɣi ka bɛ yɛli ka a niŋdi ba viɛnyɛla ka yɛn kpahi paɣa na ka n zabiri nyuli. Di ku niŋ. Di ku niŋ. Nɛma ŋuna n-ku taɣi. M ba dini n-ku tam duu maa baajinima ayi maa amaa n-ku taɣimi. A saɣi ti ma ni bɔri shɛm maa, Naawuni zuɣu ka n naan taɣi. Amaa a bi saɣi ti ma, n nyɛŋgiri a n shee, m bee taɣi liiga gaŋ maa ka n ku yɛn yɛra. N ŋɔya, a nyɛŋgiri a n shee, to liiga maa a yɛn yoli la bo? A? Yɛn yoli la bo? Ka nyɛla bo zuɣu? Oo, n Duuma lan naa, ka Naawuni ku tumdi zina n-tumdi ma shiri ka o ni diri ma amana ŋɔ maa, ka na bɔri ni a bahi jahi ma? Nyama, a ni yɛri ŋɔ maa, afanim ku yɛliya, Yi kpuɣiba, yi daalizanda, yi zaalizanda, nyama, napɔŋ kpaa ŋɔ ni. Eh? A niŋ ka n zaŋ napɔŋ kpaa ŋɔ maa sa tiŋa binshɛɣu bee? Ti mi ni ti daalizanda beni, ka n Duuma Naawuni mi gba yɛliya ni a yi daa yi bɛ zina, nyin yihim o haramu n-nyɛ li. Di zuɣu ka n dola puɣisiri maa chɛ ka biɛɣu n-chɛ ma ka n mi ni ti di buɣim maa la ni ka di nyaɣisa, amaa n tumdi shɛm maa, man yɛra maa, man yɛra maa. N ŋɔya a ni yɛli ni dee a ni yihiri ma waazu n yu kpaŋ yihiri ma waazu ŋɔ maa, a karim ni yɛn chaŋ ti zaŋ bi so ŋɔ maa na, o karim ya pam. Ŋun dee naan yi chɛ ka ni buɣisiri ŋɔ maa ka Naawuni niŋ li tabata, o ku yɛn yoola karinzuŋ n-zaŋ min a ʒili n-guhi ti adiini ŋɔ maa di yɛlimaŋmaŋli ni nyɛ shɛm. Bɛn ya ŋun di dammi maa gba foon ni a bi yɛli, Oo, o kariya ka a yɛn kpuɣi na nti paagi o ka o dolisi mina. A ba ni daa karim la, wula ka yɛn bi karim? Bee ka a bi dolisi a toli? To ʒirila ni nya man bee ni a yɔhimi ʒirila nya di ku tooi buɣisi naɣila n-kalinsi nyaaŋa, di ku tooi buɣisi Kuraani karim bia. Ti yɛn dɔɣi bi shɛm ŋɔ shee dee bee ka ti yɛn dɔɣi ba? Di bi yuma, di bi yuma. A ku piigi a nubila n-tiri nini ŋɔ maa, to shee dee bee ka ti yɛn dɔɣi? Yɛtɔɣ bula ti ba. Di ku ti niŋ ku suhi naawuni ka naawuni ku deegi n daadua ka dɔri shɛli ku gbaag o, o ti ku yɛn kpaŋ ka m bo paɣa, ka kpaŋ ku niŋla lala. Fatima ti wum tuma ya. Kawula ka a ʒiya la? Wula. Ma ne yaa tima ʒɛri liɣiri ka n gba chaŋ deei gooni gbuni ti dala yuyona. N ka liɣiri. Bo mi nyɛ a ka liɣiri? A tima ka n chaŋ gooni gbuni ti daa yuyona ka a mi ni a ka liɣiri. Ka bɔɣa ti yɛn di? N ka liɣiri. N lee mali liɣiri wula? A yi duɣi bindirigu maa, a yɛn ŋmaala ŋmani ka di pali ka niŋ dini maa biɛlifu ni wula? Ka di nyɛla man bahiri mɔni maa ni wula? Shee je n-nyɛ ba ni wula? Pumpɔŋɔ ni mi ka ti yɛn niŋ li shɛm, dama n gba bi tooi nyɛnda n nahibu zaa ka n nahiri maa. Pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm nyɛla yaa? A yɛn bahirimi ka n gba bahira. N yi ti ʒiɛri liɣiri ka a ti kawuna liɣiri bee n yi ti kawuna liɣiri ka a mi gba ti ʒiɛri liɣiri. A lahi niŋ bindirigu maa ka a ŋmaai li ka di zaa nyɛ pɛpɛpɛpɛ dɛdɛdɛdɛdɛ so bɛ ŋmiri o kpee. Ka di wuhi wula? Ka di wuhi wula? M mini a ŋun lee ʒi o kpee na. Amaa wun walansi ni yɛri biɛɣu kam ni pumpɔŋɔ ni dabba mini paɣiba zaa nyɛla Ka walansi n-nyɛ a? Walansi n-nyɛ a? Walansi n-nyɛ a ka a chaŋ ti ʒi ma na? A ni kana ti wuhi ma ni a yɛn bahirila mɔni ka m bahiri mɔni? Walansi kul nyɛla n chaŋ ti ʒi maa na ka yɛli ni dabba mini paɣiba nyɛla yim. Ka n suhiri Naawuni ni a ti buɣis a ti kpe ma vali ni daa shɛli, ka n ŋme n-ku a. Ka gomnanti so ŋun yɛn ni ti zaa nyɛla yim maa, ka o baŋ ni kaman doo kɔbili be di kɔŋko ka chɛ paɣ kɔbili. Gomnanti ni yɔhindi ya ti kpɛri yɔɣu maa. A yi kul ŋme n-ku ma, a yɛn gbaala kuriti anahi. A tɛha ni yiɣimi ma bee n-chɛ a mi? A ni bi zɔri vi ka ʒiya kul nyɛ jibijibi n-tɔɣisiri yɛtɔɣ shɛli maa, a bi zɔri vi. Man mini a ŋun lee chaŋ ti kpuɣ o kpee na. Ɛɛn, mani n-kpuɣ a na, ka a ŋmani ti paanda, ka n ŋmani nyɛ biɛlifu. A bi nya a bi zɔri vi ka yɛri shɛm, doo mini paɣa ŋun ŋmani lee pun tu ni di galisi. Ŋun ŋmani lee pun tu ni di galisi. A ni diri maa din ka a niŋda? A ku yɛn di li ka chɛ nti nya bindi maa pam bɛ ka laa? N nyiri vɔɣu n-yɛli m ma. Nyam yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa. N nyiri vɔɣu n-yɛli m ma. Maa m-bɔri ni n yɛli shɛli m-bala. Ka liɣiri zuɣu a gba ku walim ma. Ŋun walim ma. Nyini. Naanzu di tɔɣisiri ma yɛtɔɣ shɛli a ni ʒiya tɔɣisiri ma maa. A yɛtɔɣa ŋɔ maa di buɣiri n ni, di buɣiri n ni, di buɣiri n ni, ni wula? Ka ŋun ka yɛra, ka yɛra. Ŋun ka yɛra, ŋun ka yɛra, ŋun ka yɛra, ŋun ka yɛra. So yi ba ka ku o, so yi ba ka ku o. Hey, now, now, So yi ba ka ku o. Saya, saya. M ba na. Shije yoli ŋɔ. Gaafara, wula. A bi wum li o ni yɛli shɛm? Di saɣiya, paɣa n-sɔɣi li. Shɛliɣiri ka m booi o ti ma ka o ti ku chaɣi n kukoli ni o kuma maa. O ʒɛri laɣiri. Ni ŋun ka laɣiri yɛn ti ma, ni doo bahirila mɔri ka paɣa gba bɔhira, pumpɔŋɔ bɛ na zaa yɛn bahirila tab mɔri. Ka daa ba ma ka n duɣi gba yɛn ba ma zaŋ ti a ka a duɣi. N ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, n ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. A yiŋa wula n-lee nyɛ a mini a paɣa? Tɔɣisi di yɛlimaŋli, dama sunsuun ŋɔ zaaha mi ka a diri pam bɛ ka laa. O ŋmaari li la ni bɔri ni o ŋmaari li shɛm. N ni bɔri ni yi baŋ shɛm nyɛla, man Ni saɣim bɔri saɣim to kpalim. to to ni o gba ŋmaari li man gba ni bɔri shɛm. O yɛn ŋmaari li o ŋmaari li la biɛla. Amiliya ma di nyɛ laa di ŋuna a bi mali. A nyɛ bɛ o. Mɔri ŋɔ maa di dii bi ka daba zaa ka di beni. Di zuɣu dahin shɛli din ti kani di bi tu ni di nyɛ yɛyɛ ka niriba ti wum ni yi damli. A nya bɔ? Ka daba zaa ka liɣiri beni. Ɛhɛn, di zuɣu di tumi ka nyin paɣa maa ka a gba baŋ a yɛn niŋ shɛm. Dahin shɛli doo maa ni ti ka maa ka a gba ni tooi niŋ biɛla. O yɔhimmi tɛha o o saɣi di ŋmani shɛli n-nyɛ li yi ku ŋmaari paani. Hey! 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 Di saɣiya Naawuni di yɛn suhi. Hey! A nya To di zuɣu n zalo mi. N zɔrila la zaligu, ya din dee la niŋ o dam kawana ka n da ʒɛri bee ka o da ʒɛri ka n da kawana. Ka shɛji ŋɔ yɛma ni o ku niŋ lala, ya ŋɔ paɣaba ŋɔ maa zaaha, eh, o bɔhim ba. Do shɛba bɛn tiri ʒɛri liɣiri, ninvuɣ kɔbiga puuni niriba ayɔbu n-tiri ʒɛri liɣiri, bɛ zaa kpalim ŋɔ maa zaa zero. N nya a yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Nyin mali yɛlimaŋli ni bɔri ni o baŋ shɛm nyɛla dahin shɛli din ti kani di bi tu ni di nyɛ zabili bee niriba ti wum yi yɛtɔɣa. A wumya? Di yi beni. A wumya? Di saɣiya. Di saɣiya. Di saɣiya. Di saɣiya. Koolimi. Hello? Hello? A ba ŋun yɛri ŋɔ jaɣamili kurili jaɣamili paɣa laa baŋ ya n bɛ ka a gba nyɛ paɣa n yɛri ŋɔ man fa jima n bɔŋɔ to a ni bi baŋ chɛ ka n taai yɛli neen maa ka a baŋ man yuli n booni ka saadaadi saadaadi kuma amaa n zabiri li mi Naawuni zuɣu a ti bolli ni taai yɛlli nyɛma ni yɛra maa yaa yaa chɛ ka zuŋɔ ka di zani a bahigu di lan kooli o lai maa zuɣu Naawuni zuɣu a ni lan kooli o lai maa zuɣu M puuna ka n gba ni bu n-tɔhi gaai bɔɣ yiŋga n-ti a. Man bi deeri o. A ni bo ni a ni a nyɛla jaɣimil bila yaa, man gari a pa gɔrisigu m puuna ka be yili maa ni maa. Man ti shɛja tali. Nyam jaɣimil bila n-ti a bima bɔ? Eh? Wula? M ma nyiriga? Nyini? M ma nyiriga? La ilaha! N liiga gaŋa! A ma nyiriga yaa, shɛja nya man malila nɛma. Di paya man ka nɛma, n ku malila nɛma. Bɔ! N jinjam kubili! Jinjam dini jinjam kubili! Woo! Wumma ni nusahi naba! Ŋuni? Ni nusahi naba! Wumma o ni yɛli mi n sɔɣi shɛli. Nyam shi dibilifu ni yɛm yɛn sɔɣi shɛli. Hey, nyini na gbuba di ka toona ka na ya. Nyini shɛde nyabo a bo ni gbagi n ŋma n kuwa bo ma nu zaɣ naba ma liiga gaŋa. N doo yɛlimi o ni ti ku o. Ton po naaw ti di kurila niriba ti gbaai ti kuwa. Nyama n pola ni gbagi a ni baŋdi kaman de ka pa yino dɔɣiri shɛde n ku zaŋla kaman yaa koliba n ku surigi a binyɔri bana a mi ma bo ma eh. Ni puuri bihi nyɛ ti zaa ni ti naŋgban foma. Dini, dini ʒiri ka a ŋma po. Ʒiri, ni yi dan yɛ ni di gbira ni nɔyi yɛmi. Wummo yɛ shɛm, yi dan ni di gbira ni nɔyi yɛmi. Ni ka, ni ka zuuni duli tiŋa. Oo, wumma, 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 ni ka zuuni duli tiŋa. Hey, nyini. Woi, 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 woi. Hello, hey, nyini. Woi, woi, woi. Shɛbi nyɛ ko na o nyɛma. A tira ti ko kuwa. Mu ku to kula. La ilaha illallah. Nyini. N zo wumma, wumma. Nyini, a bi mi ma bo. N po Naawuni di yina a yɛm zuŋɔ dabisili ŋɔ ni gbaagi ni ŋmɛ n-ti a daŋa. Taun zaa yɛn bɔrila a shee, kpala zuɣu zaa ni gili yɛn bɔla naanzua lam. N bɔbila dini maa chi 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 a n po ni gbaagi yɛn bɔbila naanzua niŋ a nini ka a baŋ ni chiɣa bili nya shee dabilifu nya. Ni n zaŋ n nini fɔŋ ni biɛɣu ni n bi su kom ni n ku ŋmɛbu fɔŋ fɔŋ. Hello nyini n pɔra to zuŋɔ nyini din naam maa. Nu zaa nima ŋɔ maa dini dini n dabili n suhi. N pɔ naa man ka o booni ni a gba yimna ti nya maa. Nyama shɛkɔɔ baŋ yaa ni yi kpɛla doo nyɛ ka yina nyini to a nyama ni n booni naa bala ka n kuwa n kuwa ka chaŋ ti dɔni a gbigbulo shee n dɔni ka di maai ka n kuna a yi ba bala ka n taai ni yi bɛ ka n kuwa ka chaŋ a gbigbulo shee n ti dɔni ka di maai ka n kuna pɔi ti naan vuli o shee pumpɔŋ yɔɣɔ ku maai maa maa zuɣu yaa di yina naŋ so bala a goma ni N jɛla sulima, n jɛla sulima, n bela kpafo ba. Nyama a mi binshɛɣu, n fo naa bum o shee. N be n wum ya Bala ka ti ku o ka zo ya ŋɔ. Ka n deeri ka noya yɛn ŋɔ maa naa zuɣu n ku deeri hali ti di tuma ni jinjɛm kubili liiga kubili liiga gaŋ lana ni chɛ ka a baŋ ninvuɣu so nyɛ ma bilɛdi maa so n biɛha ni ŋɔ ni chɛ ka zuɣu n kpaŋ niŋ zuɣu n viɛli ni n chɛ niŋ a ni bɛ ka a baŋ yɛn chirila naa zuɣu ŋɔ zaa naa zuɣu niŋ a ni bɛ ka bilɛdi maa ka bilɛdi maa n waa kum nyɛli zuŋɔ n liiga gaŋ ŋɔ maa Naawuni zuɣu man ni beni ka nyɛ ŋun mali neen bɔbili ŋɔ maa ka a ti lan kani ka a tabi gum n yɛtɔɣa ka saagi yɛn zaŋla zaɣ yinga yaa din yɛn chɛ ka di ti diri din yɔɣu chɛhila dibaayi. dini ka naanzuu maa wum n taata noya maa ka n chiiro ka niŋdi piɣipiɣi. Ka kɔri sheeji huwa n tuma hali ti tuma ni ni ka gaŋ lana dijan kubili lana hali ni napɔŋ shɛli maa ni kaman yi dana ni kaman bɛ maa ni dɔya ni nɔgban yɛm ni gɔhi ka so yɛn zaŋ a kɔni sheeji. Naawuni ni nyɛ o ni ŋmahim tuula ŋɔ niŋ o ninni. Man baɣa ka o ni hal a ti tooi ni di gaŋ gaŋ lala. Di ka gaŋ lala ka o ni di sali zuɣu. Yi ni pa sali zuɣu ka o ye liiga piɛlli ka so jinjam. O shee ka n bɔri maa. To chɛma m ni pa solo. Jinjam ŋɔ ka n bɔri ni n kpi. Ka niŋ naanzua ka n gbubi naanzua maa nuu ni. Mani yɛn kɔŋkɔri yaa ka labira m bi nya ba hɛri ŋun yɛn ko ma. Mani chɛ ka a baŋ yaa Naawuni duri ma kpe n-yɛri n-gara a nya ma n yidana ŋɔ bini ŋɔ shee yaa ma bi bɔri ŋun diɛmdi ma. A diɛmdi ma bini ŋɔ shee ma yɛn fiɛbiri a yɛn lɔɔsinima ka niŋdi duula ŋɔ n-chirigiri a ninni ma baa ka shɛchɛ talli. N bi nya shɛŋa ka ŋun yɛn ko ma ka n wum maa mini booribili yi danya ka a chaŋ ti tima. Bɛ ni waɣa boori tali maa di gbunni. A mini booribili yi danya ka a ti tima ma kana boori tali ni waɣa boori tali gbunni. Bɛ bi bɔri ma ka kɔŋdi ma, maa bini ŋɔ shee ŋuna ma bi bɔri ŋun diɛmdi ma. Di zuɣu yi nyo n yɛn yi o. Bɛ ni bɔri o shee ŋɔ. Man bi lan wum a damli, a daa yɛri ma a paɣila yɛtɔɣa, man ti bi lan wum damli. Kaman yɛli yi daba ayi ŋɔ a kana ka di lee booi niŋdi maa ka di chaŋ ti ku. Man bi lan nya a hali ni zuɣu ka ti lan timdi buɣili. N-jɛli maa mi pumpɔŋɔ bihi maa din kpalim a mali a ni n daa kpahimmi ka o hali bi viɛli di zuɣu ka di mali n yuuni ni n lan labi n suhu. Ka taali ni wula ni bola maa laafee ka bi bola n darigi ba la kuuna ka bi bori ni bi yi mi ka bi bi ʒiina. Di zuɣu n ku tahimi maa ka chɛ ni mi ka a bi ʒiindi maa ka n lee yɛn ni kpɛna ti nya di saha ka man lee zani n zaa zani n chaŋ ti nya ba. So wula ka ti ala ka ti yɛn bo ka ti chaŋ ti Domi. Maa mi ti nyɛ kpamba maa ti ni bi lahi ʒiini maa ti bi lahi mi mi din nyɛ nyɛ shɛm ka nyɛ shɛm a ti niŋ li mi ka bi galim ma. Ti bɔb kɔbisi nu di bɔra. Di galisiya. Di galisiya. Ŋɔ chaŋ bɔligu bɔligu maa ta ka ka a lee chaŋ. O paɣa kpaŋ la yaa dama di bi tu ni a ʒiɛm o ka kam di bi niŋ. A ti yɛn chɛ ka bɛ tuna nyaŋ. N gba kuli yuuni mi ni ti niŋ ŋɔ hali ni biɛla din saha ka n zaŋ o. Ba n ni bɔri ni a zaŋ la bi so a ni kuli nyari a daa nyarila bi so maa ka a chɛ ka m baŋ o ka a zaŋ o na ka nya ka a mi yɛl o ka o jɛda o kana nyin guhi ma ka n lee chaŋ ti paai ka ti nya. Aba. Liɣiri beni, ka bɛ yaa mali liɣiri ka paɣ bɔbu lahi nyaŋ li. Ka ti chɛ ka di ŋmanila ti paɣ ni yɛli ni ti paɣ karachi. Ka din ka yɛn zaŋ tɔhi n-yo bɔnzali ka zaŋ din duɣi asiba zaa ni ku yina nyini ni ti nya laɣ shɛli kɔbisi yɔbu ni pihinu ka wuntaŋ nuu zaa bɛ n-kuli ni kuli. Goli kuli mondi yi yiŋ maa ni ka di kuli nyɛla biɛɣu n nyɛ ti ni yili ŋɔ n kuli yɛn deei n nyɛ shintɔli di bi ŋmanigi ti ʒimi yiŋa goya tuhiya. N ba kura, fajima m-po ti ni o ni nyɛ gomkpi ni n di di. Fajima ku chihiri ka bipuɣimbila kana ti nti bɔhim ma. O ku chaŋmi nti da naanzua n-tooi kom niŋ bini ni. A mi bɔɣati n-lee bala maa, m-bo bontua pa di zuɣu n-ginda. Ŋun dee yi ku mi ni bipuɣimbila so daa kana n-yɛm. Ni ŋun ŋmahim bini ŋɔ naanzuu ŋɔ niŋ o nini ni. Pa jima tuma m-bala. Kamiya ni mini o ku lan kpe. M ba pira naan din suhu adiini ni di wuhiya ni kaman a mali paɣa ka niŋdi zina. Adiini ni di wuhi ni Naawuni ni ti a shɛm, a ka laɣiri ka gbubi paɣa yino. Di tu ni a miɣisi bo paɣa pahi a paɣa zuɣu ka ʒiɛri, ka kuligi laɣiri, ka dari, ka mɔn shɛli. Hali kaman di ka bukaata shɛli kawana mali shɛli ti yɛn ka chana ti deeri kawana ka ti wuli yi yɛn bola paɣa m-pahi n zuɣu du shɛli ti ni be maa m-pahira yɛma ka o biɛlim mi laa duu maa zaa. N zo Naawuni mi ni so ka n nyɛla din yuri taba dunia ŋɔ nti paai chiyaama ka yuri taba dunia jɛlisiri ka yɛn yihi o chiyaama guzuri ka yɛn gu daadam ŋɔ. Fama. Ka o bo noli kaman yaa n-zabirila nyuli. Zanimi ka. Ka bo ni biɛɣu ni chiyaama ti bɔhiri ka n ku tooi labisi ti a. Ka nyin yɛn labi so bi labiri so bɔh o tulaale chuuma dali. M ba Prati daŋ ŋɔ ni paɣa gaŋ gbubbu viɛla. Di bi viɛla. Musulinsi di je paɣa gaŋ gbubbu. Dagban doli je paɣa gaŋ gbubbu. Niri yi ti mali paɣa gaŋa a kpuɣimi ka paagi o paɣa kpɛra. A yɛn ni o laɣi paɣa maa wari a kpuɣa maa ka a mi doo bee wari a ʒi doo. O mia. O daa paɣi ka a mi doo maa ŋun daa zaŋ a paŋ doo maa laa nima daa laɣimi ka zaŋ a paŋ doo maa bee wari a bi O niŋ tuuba ka boma ka ŋmani tuuba ka kulo. O gba na niŋ. M ba pira, o niŋla tuuba yaa ka boma ka ŋmani tuuba ka ti ʒiɛli ti dɔɣi bihi amaa ka a ka yiko ka na niŋda n-ti niŋdi zina. Zina ka o niŋdi m-bahiri yili maa. Malaika so na yɛn kpɛri yili maa ni din ka n-je. Ka a gba nya a bi siɣi ma. Paɣa ŋun yi ti zabiri nyuya, a bi nya to so ni yi ti gahim tiŋli nyuli ka bɛ daa zabiri bɛ bia ni paɣ kam ŋun nyɛ bia ka zabiri nyuya o ti kuri o ni ŋun mi chɛ biɛri ka bɛ mali ka zabiri nyu maa. Di zuɣu o ni niŋ binshɛɣu maa ka o ti yɛn nya piripiripiri ka a bo paɣa na nti kpahi o zuɣu, piripiripiri ka a lan bo so na nti kpahi. Annabi Muhammad sallallahu alaikum sallam mi daa pun yɛli ti ni ti gom paɣaba bɛ mamda nahi ni n-dɔɣi bihi pam ka o ti mali bihi maa n-nyɛri yɔɣiri tuuma dali ka bihi hali ka a na dɔɣi. Ka Fatima poti ni o niŋ ma zamba. Zamba ŋɔ a na niŋa because naɣiri man kpimi ka a kpa paɣa na ti pahi n zuɣu. M bi nya a nyɛndi nyɛndi shɛli ka dɔɣiri paɣa na. Bukaata bo? Bukaata bo? Bo zuɣu? Aw, ka di nya m naɣ zuɣu ni kpalim, ni kpalim. M bi nya bukaata shɛli a ni mali ma yaa, ka yɛn piri ti a maŋa n-wuhiri ma yaa, ni kpalim yo ka n ku tooi kpalim. Bukaata bala. Bumbo, bumbo, n nya ya hali. Naa zuɣu a daa mi bi wumsi ma ŋɔ a bi wumsi ma. Bukaata bo? Bumbo, Fatima ni ka a be ka di yɛn yaɣi ka di nyɛ taali. Ka di nyɛ taali, to naɣ ŋɔ piri maa maŋ yi ka ŋɔ piri maa n-che. Ti nya ŋara pam ni yɛn do sa, a ko nyɛ doo. A ko nyɛ doo. Ma ŋuna di biɛɣu ni tooi yi doo ya ka di tɛri m puuni ni a ma bi viɛli ku tooi biliivi ma ka doo yɛn ŋmaligi ŋmaligi ŋɔ ŋɔ doo ma niŋ a. Ai ŋmaligi maa ŋuna lɔri accident n-daa bala. Shiɛji. Ai pira o mali noli fa. O mali noli. Fajima ya. Eh. O mali. A nyɛ yɛtɔɣa chɛ kana ŋɔ maa ya di bɔrila malibu. Imam ka di bɔri maa. Di din di boli din di boli ti dapiri ŋɔ di di lan tumdi bipuɣimbila ŋɔ yi kpi ka a bɔhiri bɔhisi. Di bɔrila so kulisi bia ŋɔ o ni je o ni je doo ŋɔ di zom kuli o yiŋ ha a o zom kuna ti sani bɛ. To a yɛn bi yɛtɔɣa zaŋ tamdi n tuni a tamdi shɛli ka di ku piligi lu. Ka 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 n ʒi shɛli. N yɛn boli ma bi boli shɛli n biɛhi ka zaɣ kurili jɛma. Ma bi boli shɛli n biɛhi ka pu. N mi la ka di bi tumdi a laɣim ba shiri ŋɔ n bɔhiri ba bɔhisi. Mi laɣim ba shiri biɛhi din puni. Paɣa ŋun ŋuni o yi dan yi bɛni ti paai ŋɔ maa ka nyɛrigibu bɛni di bɔrila doo ŋɔ shii n ka o jaande ka boli bipuɣimbila n ka o jaande yimba yimba di bi tu ni a zaŋ ŋun bɔŋɔ ʒili ka dee anafaara mini dee bari m-bala maa n bɔhiri ba bɔhisi. A yɛn bɔhi ŋun yaa paɣa maa ʒi ŋɔ doo maa ʒi ŋɔ ka a bɔhi ba nyɛri n nyɛ sa ni yɛli ka a ti yɛli duu maa gani maa a mala paɣa. Ayaba a mala paɣa ka ayaba a mala paɣa tiima n tiima ni ŋuna fiki na ka yi na kpɛ man paɣa to lala ka bɛ yɛn yi o maa lala ka bɛ yɛn yi o maa ka yɛla ka baŋ ya di nyɛ paɣa ayaba man bɛ nyaŋ maa ni di tumdi bi tum di tumdi a baŋ ni o di o mali n bɛ nyaŋ maa ka a tumdi bi tum ka n ʒina la ma bi bɔri yɛltɔɣa yoli a yi biɛhigu a gbubi shɛm maa bi balli a ni min kuri fimi n yɛli ma n kpee duu a yɛ di di ku bɛ ka a a mali la yɛn bɔ so daŋɔ a mali a bɔ la a yɛ Di chɛm ti zaŋ chaŋ ti kpa maa zuɣu n-chɛ ka a o kuna. Abachali, anyali, abachali, anyali, abachali, anyali, anye anye, abachali, anyali, abachali, anyali, abachali, anyali, anye anye, akubila, abachali, anyali, kokonko, konko, the level one in Tibangmara video, bibi chali, inyali, abachali, Aden. abachali, anyali, Akan biyo. abachali, anyali, anye anye, yes, yes. Ako bɔbi ŋɔ maa o ti ŋura niŋ gala nimdi ŋɔ maa mini ŋɔri bi tu ni so luɣi toli ban noli ŋɔ je takahi. Sakawa polisi gbaga dindalan baŋ fara bɛ zaŋ a duu nɛma zaa yi ka cha mini fara din sa an nyɛli so din sa an nyɛli pali tɔpu kes. Ashe! Woi, n nyɛla n ba daha lali. N nyɛla n ba daha lali. Wa! Wa! Oo, man chaŋ di wahala. N zuɣu ŋmaligili. N di wahala n paɣi niriba paɣibu. Yi ŋɔ zaa paɣa poma man paɣili n zaŋ nyin ti duɣi diha. Ka nyin ti chaŋ nyɛ liɣiri ka di simsi mi naa yihi ka niriba di fo ŋɔ na yi ŋɔ zaa ka bɛ nya ka di simsi mi naa zaŋ saɣila chinchani muɣisi na ti ŋubi. Wula. Wula nyɛ wula. Wula baɣa niŋ ŋɔ maa. Kuma kala niriba ku ku tooi lahi je binshɛɣu din daɣisa. Ka a zaŋ a zaŋ na ka mina zaa ti diri a dirila ko. A dirila ko. A bɔ n-yi. Ka a di a bɔ n-yi. M bi bɔri ka dama yɛltɔɣa. Ka daa mali ni kpɛm ti shiri ŋmaligili maa na ka paɣiri paɣibu maa, binshɛɣu bi yirimi kaman. M po nima, a ti na nya m bua zuŋɔ. Wai, suma puni maa a kuli ni puma ni, a bi puma mi. Chinchin ŋɔ ŋun buri a kuli ni puma ka sokam wum ti dabili yɔɣɔ, bɛn wummi, bɛn wummi, bɛn wummi. Haramu ka a di maa. N leegi haramu. Dama a di bindiri shɛli yaa bi mi, haramu m-bala. N leegi haramu, a bi zuri Naawuni. Naawuni yɛn bɔhiri ti ma. A bi zuri Naawuni. M wa, n ko mi chinchanga ŋɔ bo. M bi niŋ a yɛda, a ni chɛ ka n diri wahala shɛli na ti duɣi dira ka a dira. A nya liɣiri mali ŋubila chinchanga nima. M bi niŋ a yɛda. Naɣ n ʒiri. Nyama kpɛma zaa bɛ ti bɔhi, Naawuni ti bɔhi ninvuɣ shɛb yɛtɔɣ shɛŋa la ka bɛ mi li o. N ka ban kuli bi mi shɛli ka kuli diri amaana pali lala puuni ŋɔ maa. A kuli bi mi binshɛɣu ka diri amaana shɛli ŋɔ maa. Paɣa nya o. Di tu ni di nyɛ amaana n-taɣi ka a di. Yi bi taɣi ka a di, yuma daa n yoli amaana dirili. Nyini lee nyɛ amaana dirili maa a teeni ni be shɛm. A bi mali ka a teeni ti kpe ŋɔ ka a ni mi ŋɔ yɛtɔɣa. A niŋgbuna yɛli o. A niŋgbuna yɛli o. A niŋgbuna yɛli o. Gafara. Gafara ya. Yino nima. Maria. Oh, oh. Yaba, ante. Yaba, ante ba. Na. Yunwa bɛ wula. Na. Dali bɔrila baasi. Oya. Mumul. Nabiya. N ba ku yɛra din kam bɛni. A zaŋ shɛba ba. Nyamba, suha maa ka ti da palimi ni yɛrila n bia. Bɛ sa nyɛrigi biɛlifu ŋɔ zaŋ chaŋ zaawuŋ ŋɔ maa ka da booi kɔŋ dundɔŋ maa ni. Ka ti duhila ni ti ti nya nyaa wasa kuli lahi kpe bee. Dama di ku tooi niŋ ka o yi la ka ti bi yɛn n chenji la di bi niŋ. Bɛ che n ku tooi deei. Di zuɣu ka ti dolisi ba ni. A ni o nyin ninkuri ŋɔ maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli, di ŋmanila a ŋmaari saɣibɔri labiri a kpali nyaaŋa. A'a, wula n-nyɛ a bahi jɛriba? Ka bia maa nyɛla n yi yiŋa ka bi kula yili ŋɔ, yili din ka o yɛn kuli. N ku bɔrimi ni m bɔhi bɔhigu ka a labisi ma. Wato bia maa, ninvuɣ biɛɣu ka yi zaŋ o boli ma ni yi dolisi ni yi ti nya n-nya o be yili ŋɔ bee o be ya polo. O pirimi n-daa wubisi o. Man ŋun ʒiya ŋɔ n-kul wubisi o. O ba yiŋ m-bɔŋɔ. Ka ŋun ti kul doli ti zɔra ka bi tooi kunda, ka yi ni lan doli ni ti nya n-nya o paai yili ŋɔ na bee o be ya polo. O chaŋ kaaya yo, karimi ya o naba. O chaŋ kaaya, karimi ya o naba. Bia maa ni kana ti tɔɣisi yɛtɔɣ shɛŋa maa, a ni kul ʒi n-gabigabi a maŋ gabiri shɛli ka m bɔri ni n gabiga ŋɔ maa, di wuhiya ni o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa nyɛla yɛlimaŋli. A mini a ninkurili ŋɔ ka a be yili ni, ka bɛ kana ti su bia kom n-kuli yi yiŋa nti taɣi bia yuli n-niŋ o suuna palli m-boon o ka Saara Adiiku, ka yi zaa be yili maa ni ka kɔŋ yi ni yɛn yɛli li yɛtɔɣ shɛli. Di ni nyɛla mini o yidan kɔŋko zabili n-di gumya, amaa dindɔŋ zaa yi ti yɛn boon o ka Saara di kuya, saa ku tooi kuri ka bi mira. Saa ku tooi kuri ka bi mira. Bapra yin ku yin ku chɛ ka nya chɛ ka o yɛli amaa m ba nya ka o yɛri ma o di tuni o yɛli yɛli ma. To dini yɛn waa nyɛ ŋun bɔŋɔ o ku bi tari jilima hali bi daŋ maa mi o bi tari ba jilima a mi o ka a ti niŋdi pila pila shɛm. N ŋɔya ŋun bɔŋɔ man mi o gari a mi o shɛm m bela kpe ka bi duɣ o. Ahi! Bɛ ku dɔɣimi ka n zaŋ a tabi n nuu ŋɔ ni n-kana a suuna yili nti mo n suuna saɣim. O yi nya a yidaambi zuɣu, a kul tumo mi lab o ka tiŋa. A kul tuh o mi. Amaa ka kpe ŋ-ŋɔ ka n yɛri o, n daa kpuɣi ka a tola bina larimi n yɛlli kam. Nyama bɛ ni daa yɛn guna paɣ la sochɔɣu ni daa go ma, n daa nya paɣ so ŋun nini kuui ka bɛ ka ti zaŋ ma ka n ti gbiba ka bɛ guna. Amaa yili maa ni. Di saha ŋun bɔŋɔ ŋɔ pun niŋ zaɣ kurili kpɛri shikuru ka n gɔɣa. N kul lahi gula, n na naaya ka yi kuna. Ka yi nya piligu maa, yi nya di bahigu, a kul gula ka a yɛn tɔɣisi. Nyama yi nya yi be yiŋ maa tumdi jɛrilim biɛrim shɛli maa. Yi be yiŋ maa ni tumdi jɛri, to so ŋɔ gba paani o pa jɛra. Ninkura maa yɛli ti mi ti ka ti nyɛ o paana. Bɛ kara, keenima yɛli. Nyama. Kama ma ŋuni shɛba. Momo rasta. Mo bɛ. Momo rasta. Bɛ ti chɛ ka bɛ bɔri ni bɛ ti mali chɛ niŋ ŋɔ maa ti tiba ka bo zipiligu pila. N limsi a rasta ka ʒiya na. N bɔri ni n baŋsa ka a baŋ ni a di bi pili zipiligu ŋɔ gba ka kpɛna ti niŋ fa ŋɔ sipiria ŋun naan yaa ka di a labisi. Dina ŋun po Naawuni o mi rasta maa ku kpe ya ŋɔ. A bi nya bɛ ni kpalim bɔrila zipilisi pindi ya n foori ya tabindi niriba n wuhiri bɔri ni bɛ wuhi ya biɛhigu. To ŋɔnim maa zaa din ka bia daa dol o lan bɔhinda. Amaa yi sipira ni ti kpahi tɔbu bahi yi zuɣu maa ŋɔ, yi baŋla zipilisi pilibu. Chiɛm yɛli mi bahi n-gari. Nyama a nyɛ o ba nyuri ku nyɛ o to ŋun waa tiri mi kusi ni zɔri ka o zo ti su gba ka nyura naa zuɣu bɛ ku kari ba yina forest maa ni to ŋun yɛn muɣisi mi kuma ti yiŋ maa ni lala o Naawuni zuɣu o to ku nyuri vari ŋɔ ka bihi garita ka lihiri o. Yirima ka ninsalinima nyɛ ya yirima chama chama ka ninsalinima nyɛ ya yirima yirima kɔbiri nyɛ ya ka ya. N zaŋ chaŋ chɛndi m bi yuma ŋɔ yaɣi ka n kpuɣi mumuni pam maŋ zuɣu ka ti paai fajima yiŋa wai bɛ ni dɔɣi ma n-tɛha paɣa di ʒini yɛli ma yɛltɔɣa ni ka zunzuya kpe n-di ka fajima ma sani n kum tutu zaa niŋ kom paɣi wumma Yɛltɔɣa maa n-tɛha ŋun sa bi kpe di puuni gba bɔhi a mi paɣa maa ni yɛli shɛli maa ka ba. Bɛ kuri paɣa la, ma larigu maa na bala. To yɛltɔɣa shɛli din be di puuni yaa ka yɛn kpaŋ yapali biɛɣu ni di a nya a paɣa maa n-tɛha daŋ ŋɔ puuni zaa. Paɣa maa ʒii kam puuni ti yɛn ʒe shee paɣa maa ʒi ti ti na ʒini lan ʒi a mi maa ku na mini lan mali ka ti ʒini ka ti ni ʒi shɛm ŋɔ pala paɣa maa yɛla zuɣu ka ti ku ʒi. Naa suhu ti dabisa kam ti paɣa yɛtɔɣa. Dabisa ŋɔ puuni kpɛm paɣa yɛtɔɣa ni ni sa wum shɛli maa n sa wum saɣi. Ka a gba nya. N ku lan kpi a paɣ ŋɔ maa. Naa sa tu o yaa domi a yɛtɔɣa ni kibisa chaŋ kiriti dee di ti nyɛ tuma. Dinzuɣu paɣa ŋuna nyɛ naa kpaŋ maa ka a bo paɣa pahi fajima zuɣu. A yi bo paɣa pahi fajima zuɣu o ni yi ka o yi, o mi ku yi ka o beni. Paɣa yi zani nyuya naŋgban ŋmaŋ ka o ti mali. Dinzuɣu paɣa nyuli kam ku tooi tuhi chana shee o ku ŋmaligi chana. M ba pira ma dee paɣa ŋɔ bɔbu ŋɔ n-lee ʒiri fitiina ŋɔ ni. Ti laɣim paɣaba. Paɣaba ŋun ya. A gba yirigi ma. N yirigiya. Di zuɣu yaa a yi ku chaŋ ka o tu ŋɔ maa. O ti yɛn yi o yiŋ maa ni kuna ti yɛn bɔla. Nɛma pam pa n jɛba tum kam sa bi zama ka o tuna ti ka ni nyiri ŋmara. Nyiri ŋɔ ŋmara. Bapra, a ni yɛltɔɣa shɛli n beni yaa ti daŋ ŋɔ maa puuni. Di zaa yila m biɛlisini. Dom ni yɛn ni di zaa yila m biɛlisini ŋɔ maa. Paɣa maa ni be ti yiŋ dundɔŋ ni niŋ yɛltɔɣa, paɣa na ʒini puhi ma ni. O na ʒini puhi ma domin yi daambili m-bɔŋɔ di tu ni tooi jima ka puhi paɣa na ʒini puhi ma. Ka di saha kam beni yɛli o di puhi ma maa. To chɛ ka Bolihigu. Bolihigu. To di saha a wum m biɛli yɛ shɛm boo? Di zuɣu yaa paɣa ŋɔ maa ŋun yɛtɔɣa yaa m biɛli kuli lihi ka di nyɛ shɛli kam. A ku chaŋ a ku chaŋ kaba n daba a gabu ka yɛn wumdi kam ka yɛn wumdi nyom. To din bi tali yaa kaman a yi ti daŋ ŋɔ a puuni yɛtɔɣa shɛli gba lahi be ti daŋ ŋɔ a puuni ka di kuri suli a gba a doo. Di zuɣu a daŋ ŋɔ yi lahi mali yɛtɔɣa shɛli ni di vihi daŋ ŋɔ a puuni m ba pira yin pahi suɣu ka di zaŋ chaŋ bee m ba piri sani ti vihi. Ka ti a ni nyuri dam maa m ba pira di ŋmɛ kaman ti yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ti a a yi nyuri dam maa di ti yɛn ŋmɛ kaman a maai ti yɛla ka di dɔni di bee. Di zuɣu m ba paa, man mi ku yɛla saha, m maa mi ku ʒiri kaya yim dam maa nyubu yɛtɔɣa puuni, ka a zaŋ dam maa nyu n-nyura. Mari ti chɛ ka yɛla ŋɔ kɔŋ malibu maa. Paɣa n-sa turiti tusa zaa, ti yɛn sa taai ka bɛ paɣa ti turiti laa maa. Ya mani m bubu ka a kana, tɔ amaa pa nyini m-bu ma, n tizo mini n dapali m-bu ma. N yab nyula dam, n yab Kasirila Yahaya nyula dam ka dɔɣi m ba, ka dɔɣi m ba, m ba Mushie. Ka o nyu dam, ka dɔɣi ti ba kpɛma, ni ti ba pira, ka o nyu dam, ka dɔɣi ma, ka n nyu dam. Man mi nyu dam maa yaa, ka ti yɛli ni n puhimi jiŋli, ka n nyu dam maa ka puhira, domin lifabili maa daa yɛli ma ni yi piligi dam maa nyubu, ka ni yi nyu dam ka puhiri jiŋli di kani. Ka zuɣu ka ti mɔhi a nina chɛli laa ka bi deei Bɛ furila ka ka duri maa ka ti ni ka nyu daa a tooi yihi ba dam nyubu. Ma maa tooi yihi ba dam nyubu a yirigi na ti wuhi ba lala. N bɔri a bɔri pam. N bɔri bɔri ka dɔɣi. A na ni yahi n bihi ni zuŋɔ kuma chɛ ba. Yi ŋɔ ʒiya ka niŋ nina shɛli ka paɣa nyuli la Dan ŋɔ yi baŋ so ti ko n kpila yuŋ A naŋ vom kpe kpe ya. Ni ŋɔ ka yɛri ma. Mun lihi ma bɛ n yaɣa Yi naŋ dan ŋɔ so yi kpimi n bɔri Mun yaɣa ni bia ko bari ma. Lihi ma bɛ n yaɣa ni bia bari ma. Ka fama mun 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 fama yi. Abu chali anyali yes. Abu chali anyali yes. Abu chali anyali yes. Anye anye yes. Abu chali anyali yes. Abu chali anyali yes. Abu chali anyali yes. Anye anye yes. Headmaster. Di zaŋla bia ŋɔ na ni o karim lɛbila doctor. Ka gbaai alikauli na n-saɣisir o. Ehe, ka n ti le gbaag a ka a fimgir o. Nyam biɛrim ka to ŋmaar o la vidiyo, ka to ŋmaar o la vidiyo. A kuɣ bil la, a bi chɛli a ni nya li case. Ka o kɔŋko, kɔŋko, di lɛbila warning ti ban ŋmaari vidiyo. I bi chɛli n nya li case, a bi chɛli a ni nya li case, a bi chɛli a ni nya li case, a bi chɛli a ni nya li case. A ni nya a ni nya case. Case, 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 case. A topi pali maa ka bi sɛtira. A bi nyan di a kɔŋko ka yi zaa jira. N-lee bɔsu ka bi lan. Ibu. Kana kpe ka a be ka m bu. Aminata. Ta. Bindirigu maa niŋ. Aminata. Eh, kura ka ya. Ka wula ka m bɔhi a shee shɛm maa? Eh, m bela teeku. A nyo yɛtɔɣa doli. A bindirigu maa ka n zaŋ na maa. Ka wula ka saha shɛli kam ka yi ku paɣi m paɣibu paai n kpuɣila liiga n ye. Man paɣi nya. A paɣi nya.